Strange news. Strange news. Strange news from all around the world. All right, Yoshi. Strange Abe. Are you ready? はい、いいですよ。Well, before we start Strange News, we have a special announcement. We've gone professional. はいはいはい。That means the age of errors is over. はい、エラーの時代は終わりましたではということだね。Yep. はい。And so we've officially got a professional podcast hosting service. そうだね。なんか難しい単語だけども、そのポッドキャスト用に作られたサーバーにね、ちょっとこれ移動しまして、はい。So what does that mean? どういう意味？For the listeners, what does that mean? ああ、聞いてる人たちにとってはどんな意味があるのかということだね。Yeah. Number one, it means no more errors. これ本当にね、これね、もうエイブがどんだけ踊ってるか見せてあげたいんだよね。Well, it means we never have to worry about bandwidth or 帯域とかね、errors, エラーとかね。Yes. まあちょっとね、最近聞き始めた人にはさ、申し訳ないけども、ずっと聞いててくれた人には再生ができないとかエラーが出ますとかばっかりだったからね、本当申し訳ございませんでした。That's all in the past now. はい、そうね、もう過去の話だと。Yes. And that also means more episodes. あ、出すの？ Yeah. フィードってね、リストのところだよね。Yes. So until now, we've only had 30 episodes in the feed. 30、まあリストには30個のねエピソードがあると。はい。So we're going to increase it. 増やすの。Yes. 何個にするのそれで。75. 75はいいんだけど。75. なんで75なの？So in 1 year, 1年間で、はい。we do about 75 episodes. あら、ちゃんと考えてんだ。Yeah. なんとなく75じゃないんだね。Yes. So I thought it would be nice to have exactly 1 year available. なるほど、1年分の、俺らもしかしてこれ2年くらいやってたっけか。Yeah. ああ、じゃあさらに1年分は、55english.jp で、そうね、1年分ということだね。Yeah, 75 episodes. But the way the feed works is when we upload a new one, one of the old ones disappears. そうね、75個のエピソードがあるので、1個新しいのをアップすると、まあ一番最後のやつが、まあ消えちゃうと。Yes. まあ消えても別に消えたわけじゃない。喋らせてくれ。Yeah. Well, it's still available on the website. そうだね。ウェブサイトの 55english.jp に来るとあるよと。Yep. But 75 in the feed. That means if you want to go back and listen to old ones, you should do it now. Because it will disappear next week. あ、まあそうだね。あ、まあこのストレンジニュースをアップすると一番最後なんかわかんないけど、それが消えていくと。That's right. So you can go back and listen to Yoshi and I get completely wasted in episode 100. これね、多分ね、75だったらエピソード100はまだこのフィードの中にあるはずね。Yep. It's still available. あれあんまり実はねもう聞いてほしくないぐらいでいい。Yeah, it's a long drunk episode. So warning, episode 100. Anyway, はい。Are you ready? はい。Strange news. Strange news. All right. なんでそんなさ、俺いつも思うんだけど、何よくそこまでテンション高くいつもいられるよね。Well, I get excited. You know? 何？ I get excited
Because, you know, I get to meet you, do the podcast. ありがとうございます。2年経っても新鮮な気持ちでいられるそのエイブは素晴らしいよ。So I wanted to add some upbeat music. そうですか。よかったです。Yeah. はい、upbeat. アップビートね。Yeah. kind of happy feeling music. そうね、アップビートミュージックわかると思うよ。Yeah. Okay. はい。So, let's get down to business. はい。真面目な話ね。ずっと真面目な話してたつもりだけど。Okay, so Yoshi, the first strange news comes from San Francisco. サンフランシスコね。サンフランシスコって、あれだよね。サンフランシスコって海が綺麗なとこだっけ？ Yeah, they have the Golden Gate Bridge and the San Francisco Bay area. Yeah, it's famous. そうだね。なんかすごく映画にもよく出てくるね。It's also very famous for tech. テクニカルのこともしかして。IT 企業がいっぱいあるのかな、そこに。It's where Silicon Valley is. シリコンバレー聞いたことあるね。And so there's many companies, tech companies, around San Francisco. For example, Google. Google もそこなんだ。Yes, I think, Google's in San Francisco. Now, there are a few companies that are starting to experiment. 実験？ Yes. 何の実験？ With self-driving cars. そうだね。自動運転だね。Yes. So there's a few companies who are starting to use self-driving cars. はい。もうユーズ使ってるってこと？ Yep. They're testing them and they're driving on the streets. まあね、日本はさ、法律の規制がすごい強いから、なかなかね、進まないんだよね、テクノロジー、テクニカル。そうなの。もっと早くね、日本にも入ってほしい。What do you think about self-driving cars? いや、早くやってもらいたいと思うね。Yeah, me too. I can't wait. そう、待てない。なんで？ Well, because I don't drive. エイブはね、ドライブしないもんね。Yeah, I'm a terrible driver. それ聞いたことあるよ。ひどいのね。Terrible. その話はここの中でしない方がいいよ。する？しないね。I'm not afraid to admit it. 認めるのは別にいいと。No, it's true. まあね。だからやっぱり、自動運転の車で、その車を使ってどこにでも行けるもんね。そうしたらね。Yeah. Yeah. So I can't wait. I think it will be wonderful. いいね。To have a self-driving car. はい。あとほら、事故とかもさ、やっぱりさ。Aha. その事故の話もしかして今回の話です。はい。Yes. So, there were 6 accidents in San Francisco over the last year. 去年1年間でその自動運転の実験段階だよね、まだね。Yeah. 実験の中で1年間で起こった事故が6件だけってことね。Yes. Well, those are accidents not necessarily caused by the car. I'm not saying that the accidents were caused by the self-driving car. なるほど。じゃあ、AI とかね、積んでると思うけど、それのエラーが起こって起きた事故じゃないってことか。Yes. どういう事故だね。For example, one of the accidents was the car stopped at a green light. 青信号で止まっちゃった。Yeah, because there was a person crossing the street. 歩行者が、こっちがっていうか自動車の方が青信号なんだよね。Yes. それでも歩行者が渡ってきてしまったんだ。In English, we call that jaywalking. Jaywalk って言うね。Jaywalk って信号無視して歩くこと Jaywalk ね。昔ね、日本のね、バンドにね、Jaywalk っていうの。The Jaywalkers? Jaywalk っていうバンドがあったの。Okay. So the car was able to realize気づくね。that there was a jaywalker and the car stopped. なるほど。正しい判断ってことだよね、結局はね。But it was stopped in front of a green light. はいはいはい。なるほど。So another person saw the car and they came out with like a stick. Stick? Yeah. And they went, stupid car, stop at a green light. Gone. 事故じゃないじゃん、そしたらそれは。So, 犯罪だよね。But that counts as one of the 6.
それもじゃあ、一つの事故としてカウントしちゃってるってことだね。Yes. 全然もう AI と関係ないわけだ。That's why I said not necessarily caused by the self-driving car. cause っていうのはその原因っていう意味だよね。Yes. はい、なるほど。Another example, はい。the self-driving car was stopped at a stoplight. ストップライトでね。赤だった。信号で止まったってことね。Yeah. And behind him was a taxi. タクシー。はいはいはい。And I guess the taxi driver saw the self-driving car and he got really angry. まあ、これがうまくいったら自分の仕事なくなっちゃうとか思っちゃうかもしれない。Perhaps, yeah. He was thinking, oh, if these self-driving cars become popular, I won't have a job anymore. それはそれで違う問題だからね。ここで話しない方がいいのかもしれないけど。Yeah. それで、Anyway, he got out and he went, ah, stupid self-driving car. Bah, bah, bah. And he, そう。yeah, he damaged the bumper. バンパーをこう、また棒かなんかでこう、叩いてたわけだ。それも事故としてカウントしてる。Yes. やめてほしいな。So those are some examples. Actually, the cars didn't cause any serious accidents. じゃあその AI がエラーを起こして事故を起こしたっていうのは0件ってことか。It doesn't explain all of the cases. 全部は説明してないけども。でも、AI がエラーを起こして事故を起こしたんだったらすごく、なんていうの事件というかさ、ニュースになる。Yeah, I think we would see it in the news. だよね。So it sounds like the self-driving car technology is a big success. アメリカではね。Yeah, well, the technology まあテクノロジーとして考えたらそうだね。almost the same anywhere. でも日本の技術は遅れてるよ、残念ながら。Well, maybe. But I think Japanese cars have very high technology. ハイテクノロジーなんだけど、日本のね、法律がまだ追いついてないのよ。Yeah. 法律がすごい厳しいから作れないんだよ、だから。Well, you know, the difference in America, I think, is each state has, they can make more decisions by themselves. そうだ、州によってその法律をこう、結構柔軟に変えられるかもしれないよね。Yeah. いうことなんでしょ? Whereas maybe in Japan, Tokyo decides everything for everyone. まあ東京っていうかその政治の中心がね、決めるところだよね。Yeah. そうなんだよ。Maybe. まあ、特区ってのはあるけどね。特区っていうのは特別の区っていうのはあるんだけど、スペシャルディストリクトっていうのかな。Right. So they have a little bit of power, but I think in America, each state has much more power なるほど。 than Japanese prefectures. そっか。日本の県ごとのその力のバランスよりも、アメリカの州ごとのその、まあ、法律を決めるとかでしょ? Yeah. そういうことが、アメリカの方が自由度があるという感じだね。So in America, there's many laws that are completely different. 州によって全くローが違う。そうだね。安楽死とかもそうだもんね。Yeah. For example, laws about guns. 銃についても違う、ね。Yeah. Laws about, recently marijuana. Marijuana? Yeah. And many drugs are completely different depending on the state. 州によってもしかして合法のところもあるの？マリファナが。Oh, yeah. そう。Yeah. Marijuana is quickly becoming legal. Soon it will be legal in all of Canada. 本当に? Yeah. カナダではもう全部合法になるだろうと。Yeah, no, it's 100%. 今 99% sure. へー。Yeah. In the summer, this summer. この夏にはもうなっちゃうってこと? Yeah. あららら、それは。And America is happening state by state. まあ、アメリカでは州ごとでそれが決められた。カナダでは全部でもう OK になるであろうと、この夏に。Yep. Yeah. That's only one example. There's many examples of laws being different in different states. まあね。まあいろんな違いがあるだろうからね。でも日本での法律の作り方とはちょっと違うんだってことだね。Alright. はい。Okay, next. はい。Next we go to Arizona. アリゾナ州だね。はい。Yes, Arizona. Now, the last strange news was about self-driving cars. 自動運転の話だったね。And this story
is a good reason why we need self-driving cars. セルフドライブ、自動運転の車がどうして必要かっていうのを説明するストレンジニュースなんだね。So there's a woman, and it was her wedding day. 結婚式の当日。Yeah. はいはいはい。Perhaps she was feeling very nervous. マリッジブルーとか言うみたいだよ。日本では。On the wedding day. ウェディングデーに本当に結婚していいのかなとかいろいろ考えちゃったんだね。I guess, yeah. はい。Now, Yoshi, what do you do when you feel nervous and you need to calm down or you need to relax? そうだね。What do you do to relax when you're really nervous? すっごい緊張した時にはどうするかってことだよね。Yeah. 人と話すね。Talk to people. Talk to people. Yeah. That's a good answer. 気が紛れるじゃない？気が紛れるっていうのはね、そのナーバスである物事を忘れるじゃん、少し。When you speak to someone, you kind of get it off your chest. そうだね、チェスト。胸からね、いろんな、ベロンとっていうか、ね、はい。Well, 解放されるみたいな。This young lady in Arizona, on her wedding day, decided to drink alcohol. まあ、それも一つの方法じゃない。Yeah. ね。お酒を飲むっていうのも、そこから解放されるいい方法だよね。The problem is, she also had to drive to the wedding. 何キロぐらい離れてるか分かんないけど、そのウェディング会場まで運転していかなきゃいけないってことなんだね。Yeah, so she got drunk. ああ、それはいけないな。She was in her wedding dress. おお。And she was driving to her wedding, like, swerving all over the place. 日本だとそれ考えられないね。ウェディングドレスはその会場で着るからね、多分。Yeah. ね。まあ、うちで着たのかな。Yeah, maybe she put it on at home. ああ、なるほど。And she was like, oh, I'm too nervous. Go. All right, let's get married. Woohoo! で、運転してそこまで行ったね。Let's get married. Woo! で、運転してて、もし事故っちゃったのかな、もしかして。No, she didn't get in an accident, but the police saw her kind of swerving. ああ、まあ、蛇行運転ね、swerving ね。Yeah, and they stopped her and arrested her. ああ、結婚式 on her wedding day. 結婚式当日に逮捕されちゃったんだね。Yeah. まあ、自業自得ですよ。So I guess her fiance was just waiting. 映画っぽいね。Like a comedy. コメディ。Yeah. 誰も来ないでしょ She's getting drunk and driving to the wedding. まあ、自業自得です。自業自得ってなんだっけ ?serves her right. Serves her right. Serves her right. Yeah. Yeah. It's her own fault. さあ、そうだね。Yeah. 彼女自身の責任というか、せいだね。はい。Yeah. I still feel kind of sorry for her. どうしてI don't know, just getting arrested while you're wearing a wedding dress. はい。It's really kind of like sad. そうだね。悲しいよね。Just like they put handcuffs on her. ハンドカフって手錠ね。Yeah. ウェディングドレスと手錠は一番似合わないよね。Yeah. ああ、そっか。ところでエイブはさ、そのナーバス、その緊張してる時には、何をするのエイブは。I like to do something physical. 身体的な運動するとかかな。Yeah. Yeah. はいはいはい。Yeah, like I'll do a bunch of push-ups. プッシュアップは腕立て伏せをするとか。緊張してきた。腕立て伏せしよう。ちゃってやるの Yeah, well, I mean, when I'm at home, not 家だったらそうだよね。not when I'm, at work or something. そんな人にいたら嫌だよね、会社で。緊張するちょっと腕立てしますから待っててください。つって。まあね。まあ、このバランスボールがあるぐらいだからね、フィジカルの運動するっていうのは。Turned on the heater. 運動するっていうのは、エイブは好きなんだろうね。Yeah, well, when I feel nervous, I feel like a kind of energy. そうか。ナーバスっていう気持ちがエナジーに変わって外に出てくるのかな Yeah, it's like a nervous energy. ナーバスエナジー、ね。And I feel like if I get the energy out, アウトしようと。Yeah, like by doing something physical, なるほど。then I feel a little bit less nervous. そうか、その
ナーバスというエネルギーを運動に変換するわけだね。Yeah. いい方だかもしれないね。And also, you can do it really quickly. Like, yeah, you can just do it. そうだね。すぐにそこで解決できるもんね。You don't need, like, for example, you said you like to talk to someone. そうだね。人がいなかったらできないから、ね。Yeah, exactly. You can do it by yourself. そうだね。Yeah. そうか。なるほど。All right. The next strange news comes from Ohio. ございます。俺は何も言ってないからね。俺今ちょっと一瞬目があったけど。よし。おはようございます週ね。Yeah. Oh man, this is really kind of gross. 気持ち悪いの。Yeah. Well, kind of gross. Yeah. So this lady was eating a bag of cashew nuts. カシューナッツ。一袋に入ってるカシューナッツを食べてたんだね。Yeah. Yeah. And cashew nuts are delicious. うまいね。Yeah. Also, they have some good minerals. ミネラル Yeah. Vitamin, I think niacin. ナヤセンはわからないけど。Niacin? そう、スティルわかんない。Anyway, はい。it's an important, I think it's a B vitamin. B バイラム。Anyway, it's good for you. そう、いい栄養素が入ってる、ね。Yes. Yeah. And she was, oh, lovely cashews. So good. And then she took out a cashew, put it in her mouth. はい。なんか聞きたくなくなってきた。何一個。噛んだらはい。カカン。It was like a rock. 石。She took it out, and it was 何だったの a human tooth. 人間の歯が入ってたの、カシューナッツの。Yes. Gross. Yes. Isn't that gross? Gross だね。 Like not her tooth. Someone else's 誰かの tooth. そう、工場かなんかで働いてる人の歯がポロッと取れたやつがカシューナッツ入ってたのね。Isn't that crazy? Crazy だね。Yeah. Ugh, so disgusting. 気持ち悪い。はい。Yeah, what would you do? Yeah. 歯が入ってたら Yeah. 大騒ぎするよ、それ。Yeah, so you'd call the company? Or would you just keep it a secret? どうかな、その会社の対応によるだろうね。どういうことをしてくれるかに、ちょっと。Well, okay, say it's Glico. グリコ You're eating a Glico snack. グリコのお菓子を食べてた。Yeah. グリコのお菓子は、はい。Pocky or ポッキーと something. かね。And there's like a... じゃあ、Okay, go ahead. ポッキーを出したら、これでも商品イメージに関わるから、これ内緒にしておいてほしい。髪の毛がぐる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 って絡みついてたとか。Right. ね、そんな感 Like じだった say と there's して a ね。long hair wrapped around a Pocky. ポッキー。そんなことはないけども。So, absolutely not. Pocky is ファン fantastic. タスティックだからね。But, what, like, for example, what would you do 例え話の話だ in ね。 that situation? これはね、俺はあれはやらない。それを写真に撮って SNS に出すとか、そういうことはしないね。So you wouldn't take a picture and put it on social media? にはしない。So what would you do? とりあえずやっぱりカンパニーとお話しするかな。So you'd call Glico? そうね。もちろんそれはね、お客様相談室っていうのがあるからね。で、そこで、すごい対応が悪かったら、もしかして SNS 行っちゃうかもしれないけど。So you would. でも、最初にそれを、だってさ、SNS でそれがボーンと広まったらさ。Okay, so you would give Glico a chance. そう、チャンスだし、あと、SNS で広めてしまったら、結局、困るのは自分なわけさ。なんていうの？グリコが大好きで食べたいのに、しばらくグリコ食べれなくなっちゃうじゃない。もし問題になってさ、グリコ。Do you like Pocky that いや、例えばの話じゃないの。ポッキーはそんなに食べないけども。例えばね。Right. ちょっと前にペヤングのソース焼きそばっていう。I think that's a fair reaction. そうだね。で、そうだよ。ストレンジニュースのその彼女はどうしたの Well, she contacted the company, but it also is in the news. 今そうだね。確かにニュースになってるぐらいだからね。So she must have, done something. やっちゃったんだね。Yeah, because the company wouldn't tell everyone.
So まあ she must have told everyone. 会社としては出てほしくないからね。Yeah, they wouldn't tell everyone, like, hey guys, this lady found a tooth in our cashew nuts. そう、まあ会社はそんなこと言わないからね。Yeah, so she must have done something like posted on social media. やったに違いないとね。Yeah. All right. I love cashew nuts and now I'm afraid to eat them. まあ、そうなっちゃうじゃない？でも、事実を知るっていうのは必要なことだけどね、他の方はね。ただそれでもさ、どうなんだろうね、ちょっと難しいな。Now well. エイブならどうするの？Probably the same as you. そう。すぐに SNS には行かないってこと。I think I would do the same as you. But if they were, like, assholes, I'd be like, okay. 嫌なやつだったら Fuck you then. And そうだね。post it on whatever. Maybe not. まあね。はい。Okay. Now today is a short episode. The last strange news comes from New York and Toronto and California. あれ、カリフォルニアってどっち海岸だっけ？西海岸？ Yes. So they're very far apart. トロントとニューヨークは近いよね。That's right. Yeah. So there was a firefighter. 消防士。Yeah. 49 years old. 49歳の消防士ね。And he lives in Toronto. Every year, he goes on a ski trip with his colleagues. 仲間たちと、その消防隊の仲間たちと一緒にスキーに行くわけだね。The ski resort is in New York State. なるほど。ちなみにトロントとニューヨークは東側にあるよね。Yeah, and New York State is, close to Toronto. トロントに近いとね。Not New York City. ニューヨークシティとニューヨークステイトは違うと。Yeah. So New York State is quite big. すごい大きいと。まあ、そこの中の一番もっと右というか東側にニューヨークがあるって感じだもんね。Yeah. So he went skiing in New York at a ski resort. And he was skiing with his friends. Sha, sha, sha. Going down the mountain, having a good time. And then he disappeared. ほら。Yeah. Poof. いなくなっちゃった。Gone. His friends looked for him everywhere. 行方不明ってことだよね。Yeah, they told the ski patrol. スキーパトロール、まだ捜索する人たちね。And nighttime came. 夜になって。Then the next day they started like a real search with like helicopters. 本当の本格的な捜索が次の日から始まったってことだね。Many people came out. And they were searching and searching for a few days. They couldn't find him. 何日か探したけど見つけられないと。His wife was really worried. そりゃそうだ。They couldn't find him. He was gone. And then, 6 days later, 6日後に、yeah, he calls his wife. And she's like, "Oh my God, where are you?" And he was like, "I'm in California." なんだそれ。カリフォルニアにいますよと。That's 4,000 kilometers. 4000キロ離れてると。東海岸から西海岸までだからね。Yeah. And he said, "I'm in Sacramento, California." And she was like, what the fuck? Why? なんでってなるわね。And he said, "I don't know." マジで She said, "How did you get there?" なんでそこ行ったのっても覚えてないんだ。Yeah, and how? How did you get there? He said, "I don't remember." 怖え。UFO かこれ。Oh, maybe. And no one knows. It's a mystery. 本当にわからないんだね、じゃあ。Yeah. So, 6 days from when he went missing on the mountain till he was in Sacramento, California. 4000キロ離れたところ、6日間で4000キロ、UFO だったらすぐだからね。He says he doesn't remember anything. あら。So he suddenly woke up in California and he has no memory of the 6 days.
はあ、で、地元というかさ、そのニュースではなんて言ってんの？この現象というか。They're not saying anything, definitive. 何が起こったかっていうのはもちろん、予測も含めて何にも言ってないってことだね。Yeah. UFO だよ。UFO にしたら一番綺麗じゃない。Here comes Sci-Fi Yoshi. サイファイと UFO はちょっと違うかもしれないけど。不思議だね。Yeah. Yeah. So, maybe the easiest explanation. 一番簡単な説明としては。Yeah. はい。I imagine. はい。is like he was skiing. And maybe he's a really good skier. はいはい。And he thought, oh, I'm gonna go over to those trees. Like me. 2本の木の間を通ろうと、エイブがやったみたいにね。Yeah. And and then whap! He hit his head really hard. ああ、エイブのようにね。Yeah, well, I didn't hit my head that hard. そんなに強くは打ってないけど、怪我治ったね、ちなみにね。Yeah. よかったよかった。それでand then maybe he got lost and he walked down. ああ、なるほど。And there was a road. And maybe he just kind of hitchhiked. And who knows? And then all the way to California. なるほどね。That's one explanation. まあ、説明としてはその一つがあるかもしれないね。Yeah. If he's being honest. 彼がもう本当に正直に何かを言うとすれば、はい。Yeah. The other thing, I doubt it. ちょっと疑わしいなと。But maybe he just okay guys, see ya. And then he went to a bar, got really drunk, maybe met some crazy ladies. Let's party. Woo, California. それでもさ、普通のファイヤーファイターでね、消防士の人で49歳でさ、奥さんもいてさ、で、わーってパーティーして、で、6日間もいなくなってて、そんな常識がないことはしないよね。って思うけど。But don't you think it's a little suspicious? ちょっと疑わしいと？ Yeah, because he remembers everything. So he remembers his wife's phone number. そうだね。He knows who he is. 彼が誰かっていうのも分かってて、記憶喪失っていうのはないわね、ここの段階で。He just says, only 6 days. He doesn't remember. So he remembers everything before. もう6日よりも前のその全部を覚えてるし、その6日間だけを覚えてないと。Yeah. Then he calls his wife. Oh, I don't know. Oh, I don't remember. UFO だな。Yeah, either UFO or crazy party. まあどっちかだね。Or he hit his head and hitchhiked. まあそうね。他にも何かあるかも。UFO でいいんじゃない？ It's pretty mysterious though. すごいミステリーだそれ。Yeah. はい。Okay, and that's all for strange news today. はい。お疲れ様でございました。Yes. So now there are 75 episodes available 1 year. 1年分のエピソードが一つのフィード、リストで見れるということだね。And again, we have unlimited bandwidth. 無制限の帯域のサーバーということで、基本的にはエラーは起こんないでしょうと。Yeah. はい。So, よかった。we have room for everyone. Tell your friends. そうね。Rate and review on iTunes. 5 stars. 聞いてくれる人増えるといいね。Yeah. 少しでもBecause now we can handle it. そうだね。そうだね。人が増えてもそのエラー出ませんから。Before it was kind of stressful. そう、人増えてほしくないって思いながらちょっとやってたところあるもんね。Oh, no, kind of. Kind of ね。Yeah. But now we can have lots of confidence. そうね。大きな自信があると。Alright. So thank you for joining us. Thank you for your support. はい。ありがとうございます。Say hello to Yoshi on Facebook. はい。よろしくお願いします。Say hello to me on Twitter at 55EnglishJP. あとはサーバー、ね、エラー出ないサーバーでね、55english.jp で問い合わせフォームと、あとは過去のエピソード。1年よりも前の、2年前からのエピソードね。You can listen all the way from the very beginning. はい、ということで、また次回のエピソードでもお会いできればよろしいんじゃないですか。ね。はい。では、さようなら。